Kunan kay tutamanta horaspi Tayta Amito tukuykunata bendeciachun kay horas tukuykunata saludapanchik imanallatik kankichik nishpa. Mayjankunaka llakillacha kankichik, mayjankunaka mancharishkacha kankichik, mayjankunaka tukuy kay a nivel nacional y mundial maypika llakilla tukuy noticiakunata uyashpa, mayjankunapaja familiares tal vez chinkarishkamanta kay pachapi llakilla kankichik, pero kunan kay horas kikinkunawan Tayta Amitota mañankapak, cantankapak, saludankapak kaypimi kanchik. Tayta Amito tukuykunata bendeciachun. Bueno, kunan kay horas Tayta Amito tukuykunata bendeciachun, shinallatak mashnalla kay horas uyakukunata kikinkunawan shuk texto bíblicota compartisha nini kay tutamanta horas. Tayta Amitopak shimipi rikuchishpa tiyakun Proverbios 14, versículo 16 pi. Kashna nin: El sabio teme y se aparta del mal, pero el necio es insolente y confiado. Kunan kay tutamanta horaspi mashnalla kay mediota uyakuk rikukukuna, kay Bibliapi nishka shina, tukuy paypak wawakuna payta kasukkunataka prudente y sabio nishkami kanchik. Ashtawankarinpish mayjankunaka mana chay prudente shina, mana sabio shina, maypika mana apartarishpa kawsay kallarishkanchik. Primeramente ashkakunapak punta huyay tal vez Diosmanta kawsana, Diosmanta rimashpa kawsana, paypi sustarishpa kawsana, ñami tukurishka kan tawkakunapak. Último punllakuna nishpa kay tiempokunapi rikukpika, tal vez shuk noticia injusticia, shuk noticia tal vez llakiman apaja, ñami tukushka costumbre shina. Ya Diospak shimipi nikun kunan kay horas. Mashnalla uyakuk wawkikuna y panikuna, Diospak shimipi killkashka tiyan ñukanchik tukuy ima llakikunamanta wakichirina, tukuy ima mana alli ruraykunamanta wakichirina. Cierto es, queridos hermanos, maypika puntaka yachashka hawa ay mundopaklla aychapaklla ruranaka tal vez llakiman apamuk kashkata yachashka hawa pandarishpa kawsashkanchikmi, llakichishpa Diosta kawsashkanchikmi. Kunan kay horas kay nishka shinaka sabiochu kanchik o tal vez insensatochu kanchik, tal vez neciochu kanchik. Autoridades de la nación nishkami tal vez wakichirichun, harkarichun, ama maypish kachun llukshichun. Maypika mana uyashkanchikchu, maypika mana chaskishkanchikchu. Kunan kay horas kay yuyaykunata nishpaka nisha nini, queridos hermanos, amigos, kayta uyakukuna. El sabio teme y aparta del mal. Yo creo que hoy es el momento. Shuk pandemia kay situación pasakuy ratoka shuk malmi, mana kushichik, mana allichikchu, llakichikmi kan. Mashna personakunatachari yaya illak, mama illak, kusa illak, warmi illak, tal vez no sé imalaya kan kay rato situación. Pero kunan kay horas yuyachisha nini, sabio shina apartashun chay malta, wakichirishun, harkarishun. Yo sé que harkarinaka Salmos 91 pi nishka shina paypak makipi minkarishpa, Yaya Diospak alas ukupi minkarishpa, único dueño protector, a pesar de cuántas circunstancias, el único dueño, dueño de Adán, desde el tiempo de Noé, desde el tiempo de José, desde el tiempo de Abraham, queridos hermanos, ese mismo Dios ayer y hoy, para siempre. De la vida, el único protector de la salud, el único protector de todos nosotros, queridos hermanos. Hoy es el día de apartar del mal y buscar a Dios Todopoderoso. Hoy es el día de apartar de todas las cosas que no hemos estado haciendo bien. Es estar en la presencia de Dios. Iglesia kunapi últimamente rikushkanchik jóvenes, señoritas. Tal vez runakuna, wawkikuna y panikuna, tal vez rikushkanchik por costumbre. Iglesia, culto rurana, tal vez tantanakuna, mana shamunchu ninamanta. Maypika jóvenes, señoritas, maypika chay tukuy tukushkanchik. Kunan kay horas yuyachisha nini. Imapakshi llakikunaka shamun. Allichinkapakmi llakikunaka rikurin. Allichinkapakmi llakikunaka uyarin. Queridos hermanos, joven, señorita que me está viendo en esta mañana, Yo les pongo a conciencia, ¿somos sabios o necios? Somos, el necio es insolente y confiado. Maypika cierto, mana ima tukushachu, mana ima pasangachu, chayka paykunapagri, paykunapagri. Queridos hermanos, yo creo que maypika confiado kanchik. Diospaj shimika ninmi, necio kanchik ninmi. Queridos hermanos, kunan kay horas, mashnalla kay horas, kay tiempota, uyakujuna, rikukujuna, queridos hermanos, kunanmi yuyarina horas. Kunanmi tal vez Diosman kuchuyana horas, wawkikuna y panikuna. Maypika kungarishpa, sakirishpa purikurkanchikchari. Familia, wawakuna, tal vez ña wawakunata convencichishkanchik, maypika joventa charijuna, tal vez señoritata charijuna, ñami ñukanchik wawakunaka ña mayor de edad, paykunami yachanka, paykunami ima ruranata yachan nishpa sakirishkanchik. Mana chashnachu kan, wawkikuna y panikuna. Noepaj tiempo profetizadomi karka. Tukuy tiempo profetizadomi karka. Jesuspaj tiempo profetizadomi kan. Mashnalla payta shuyakuq, chaparakuq, mañarakuq, sustarikuq paykunapaqmi ninmi hawa pacha kay. Kunan kay horas mashnakuna kay momento uyakukuna. Más bien ñuka kikinkunata yuyachisha nini. La única arma, la única forma de vencer cualquier dificultad es la certeza, es la fe, queridos hermanos. Yo creo que Tayta Amito llakita apamurka, llakita rikuchikun, tal vez por desobediencia de la humanidad. Nacionpi rikushkanchikmi hatun llakikuna ña mana ima shina kashkata. Kay nacionpi rikushkanchikmi tal vez kay paispi tukuy ima shinapish uyarichun, ima novedadpish uyarichun, wawakunapish ima layapish kawsachun, paykunami derechota charin. Jarikunapish jaripura shina, warmipura shina, ima laya paykunami derechos humanostami charin. Tukuy layata uyashkanchikmi. Dioska llakichina horaspika llakichisha ninmi. Y payllatik sanoyachisha ninmi. Pero mayjanta, mayjanmi payta confiashpa, payta chaskishpa, paypak makipi minkarishpa kawsajkunata, queridos hermanos. Jeremías capítulo 33, versículo 6 pi kashna shina riman. He aquí que yo le traeré sanidad y medicina, y los curaré y les revelaré abundancia de paz y de verdad. Esa es la palabra de Dios. Esa es la promesa de Dios. Y ahora en nosotros depende la sanidad. Ñukanchikpimi dependen sanidad, queridos hermanos. Pero kunan kay horaska mayjanpajshi chay sanidadka kanka. Mayjanpish llaki runa, mana alli warmi, Jesuspaj tiempopi humillarirka, tal vez paypaj ñawpakpi kunkurirka, wakarka. Paykunami kishpirishka karka. Porque Dios es justo para perdonar y limpiar de toda maldad. Yo creo que chayta confiashpa kunan kay horaska Dios kawsakushkata yuyana kanchik. Si mana Dios kawsashka kushka kashpaka, tal vez kay promesaskuna mana paktanmanchu karka. Profecía mana paktashpa katinmanchu karka. Kikin joven, señorita, hermano y hermana, mashnalla kay momento kayta rikukukuna yuyarina kanchik Dios kawsakunmi. Mana mayjankuna nish ñami Dioska chinkarishka. Ña Dios tiyashkashpaka ñukamanka mana llakikuna, necesidad, mana problemata apamunmanchu karka. Chashna nishpami confiado kawsashkanchik. Kawsakunkuna. Pero kunan kay horas ashtawan karinpish, queridos hermanos y hermanas, nisha nini. Tukuykuna. San apóstol tal nishpa rimarka Pedropi. Ñukaka mana sakinichu, kankunataka mana kunkarishkanichu. Ashtawan karinpish tukuykuna arrepentimientoman huchuyachun ñukaka shuyakuni. Kunanmi arrepentina punlla, kunanmi Diospaj makipi tigrarina punlla, queridos hermanos. Ama kaya nishpa shuyankichu. Kay semana ñami pasanga, tal vez pasangami, ña kay pasanga kamalami ima nishpa yuyashpa kawsanchik. Pasanaka pasangami, queridos hermanos. Pero kunanka yuyari, yuyarishun. Allichu kanchik, yuyakunchikchu. Ciertotik ñukanchik vidapika, ñukanchik vida, ñukanchik kawsayka Diospaj makipichu minkarikushkanchik. cielo y la tierra pasará. Jahua pachapish tukuy imapish tukunkami. Kay pachapish imapish tukunkami. Pero Taytamituka nikun, ten fe. El que persevera hasta el fin, eso será salvo. Kunan kay horas, chay misma posición, tukuykuna alli kanka, pagui wawkikuna, Taytamituta mañashun, paypak makipi minkarishun. Mashna personakunachari, kunan kay horas iglesiaman rinata ña mana pudinkakuna, iglesia cerradomi kan. Ama yuyashun tal vez, diganami gobierno kay punkukunata wishkachishka, mana. Diospaj shimipimi rimakun, ñukanchik ima llakikuna tiyakpika wasipi sakirina. Wasipika maypika familiawan tantalla, warmiwan tantalla, yanushpa, mikushpa, Diosta mañashpa, maypika trabajomanta tal vez maypika apurado llujshirkanchikchari, mana ujta tigrirkanchikchari, maypika wawakuna dormikukpi jatarirkanchik y dormikukllapitik tigrirkanchikchari. Kay tiempokunaka ashtawankarinpish wawakunawan pasankapak kashkachun. Chay misma posicionpi Taytamituta pagui nishun. Bendito Dios, creador del cielo y la tierra. Pagui Dios, kanpak sumak juyaymanta, Yaya Dios. Pagui Dios, kanpak sumak juyaymanta, kanka juyashpamari kay humanidadta, juyashpamari, Yaya Dios, kay rikuchinakunata rikuchikunki, Dios de la gloria. Pagui sumak Yayitulla. Chari tal vez mana crishpa, Dios tiyashkata mana crishpa jovenkuna kawsarkakuna, kawsakunkuna. Mashna kuti chari kan ñam chinkarishkalaya. Runakunaka desconfiashpa kawsarkakuna. Papitulla Diosta, kunan kay horas kanpak makipimi churanchik, Yaya Dios. Ñukanchik vida, ñukanchik kawsay, cada uno mana randishkachu kan, mana charishka tal vez ñukanchik riquezawan randishkachu kan, pero Padre Celestial kunan kay horas nishun ninchik. Yaya Dios, familia, mashna kuti chari Yayitulla llakilla sakirikunkuna. Mashna kuti chari tal vez problemapi sakirikunkuna. Pero kunan kay horas, Yaya Dios, misericordiata chariwaylla cada personata, Yaya Dios. Misericordiata chariwaylla kuyak Yayitulla, Dios de la gloria. Kuyak Yayitu kishpichik Señor Jesucristo, kay nación entero manta, kay provincia manta, cantón manta, tal vez Dios de la gloria a nivel mundial manta, misericordiata chariwaylla, Dios de la gloria. Kuyak Yayitulla, kuyak kishpichik Señor Jesucristo. Kanpak shimi nishkaka, ni punto ni coma, mana chingaringachu, mana tal vez pasangachu, ashtawankarinpish cumplishpa, cumplishpa shamushkami. Kuyak Yayitulla, kuyak kishpichik Señor Jesucristo. Pagui Señor, pagui Yayitu. Amatik sakiwanki ñukanchik munay kawsachun. Amatik sakiwaychu runakunapak munay kawsaychun. Amatik sakiwaychu Dios de la gloria, tal vez paykuna yuyaylla kawsachun. Mashna runakuna chari kay llakikuna pasashka washapish mana entendishpa kawsankakuna humanidad. Pero Dios de la gloria, kuyak Yayitulla, kuyak kishpichik Señorlla. Kunan kay tiempoka kanta yuyarina kashkachun. Kunan kay silencio ciudadespi carrokuna mana purikun, gentekuna mana purikun, chaypika kanta yuyarina kashkachun, Dios. Mayjan runakunapish, amukunapish, mishukunapish, Yaya Dios, perdonawanki ninkunachari. Kunan kay horaslla ama kashkachun, Yaya Dios. Kuyak Yayito, misericordiata chariwanki, Dios de la gloria. A nivel, Dios de la gloria mundial, Padre celestial. Oportunidadta kuway, Dios, pueblo de Nínive, manshina, Dios de la gloria. Kunan kay horaskama makipi minkarishpami pagui ninchik, pagui Yayito. Todavía ñukanchik familiasta, parte familiakunata kawsaywan charikushkanki. Saludwan charikushkanki. Vidawan charikushkanki. Gracias, Señor. Gracias, Papito, Dios de la gloria. Pagui nishpami kan kamak shimimanta, kay tiempomanta, pagui ninchik, kuyak kishpichik, Señor Jesucristo. Chashna kachun. Amén. Tukuykunata Taytamito bendiciachun. Alli puntata charipaychik. ima ruraykunapi kikinkunapak wasipi kakpi Tayta Amito bendeciachun.